El cuarto día de movilizaciones a nivel nacional dejó daños. Al sur de la capital, por ejemplo, un negocio de comida fue atacado y destruido, mientras los manifestantes se dirigían por el sitio. Los hechos quedaron grabados en video. De protesta, sí, este nuevo hecho. ¡La puerta de allá, la puerta de allá! Es la alarma de un local comercial de comidas que suena. ¡Baja! Suena porque está siendo destrozado y al interior los empleados con zozobra, quienes no saben qué hacer, a dónde ir. Solo se imaginan lo peor. ¡Quítate de ahí, quítate de ahí! ¡Salta, salta! ¡Llama a la policía! Es un negocio ubicado al sur de Quito y las imágenes fueron grabadas por los propios trabajadores. Por la calle donde se ubica el local pasaba una manifestación, pero vándalos infiltrados rompieron vidrios y todo lo que pudieron del lugar. ¡Baja la puerta, baja! No conformes con eso, en el exterior estas escenas. Es una persona que tiene algo similar a un palo o una lanza en mano y con ello ataca los vehículos que ahí se encuentran. Ya cuando los manifestantes se fueron del lugar, así quedó el exterior del negocio, los escombros en el piso. Este evento obligó a los comerciantes de los locales aledaños a cerrar. Esto para evitar ser víctimas del vandalismo, que deja otro día el gran paro nacional. Informó Ismenia Solórzano.